Falahiri TV timakupasirani nkhani zosiyana-siyana zochitika dziko lathu lino, zandale, zokoma zosangalatsa. Koma nkhani ya lero khalani pompo azibambo ndipo mwerani mazi kuti mumve nkhani yomwe takubweretserani. Tapangani like, share video iyi. Ufuna mwamuna otani makamaka? Mwamuna amene ndikufuna ine ndokanelo banja. Aliyense kaya khale osauka, kakhale olemera, koma chacho kuli mukuvana. Ine basi. Serious? Mwamuna ngati kukondani? Aliyense amene ngone ukhane babanja serious. Wa serious, mufuna mwamuna wa serious. Zina lanu ndinu ndani kuti amunawo athe kukuzindikirani zina? Ndi Martha Kapalamula. Martha Kapalamula. Ya. Abale amawanzanga, mukazi ndi ameneyo ndi Martha Kapalamula, ndi very beautiful, mukazi wooneka bwino wakhalidwe. Ine sindimapeza manyaka iya, ndimapeza akazi kuti akazi kukupezerani ndithu ooneka bwino, achikondi, asangala, akufuna di amuna ndithu serious. Ndiye Martha, ya mwamuna ngati wakukonda angakupeze bwanji mwamuna? Andinde phone number namba yanga. Phone number ukukuimbirani? Mungapasire namba zanu? Ndikuzobera. Tapereka namba zanu. Manai awiri 58 79 376. Tabweza niso namba la hiyo? 0manai awiri 58 79 376. Mukatero tu ndiye kuti mwampeza Martha Kapalamula, si choncho? Ya uyu Martha ali serious, akufuna mwamuna wa banja. Mukapezana mutingana kupita kuchipatala kukayezesa. Ya masiku ano moyo tu ni mpamba, umafunika kuti munthu mukapezana ngati choncho mwapita kuchipatala mwakayezesa, mwapanga dongosolo chingoso bwinobwino. Mukazi tu ndi ameneyo ndithu wanyowani IT. Sikuti uja uti mukazi uja waenda ndazimuna ambiri watopatopa. Uyu ndi wanyowani amalawanzanga, mzachita kusegulira nokha. Nyuwani brand new mzachita kusegulira nokha malawanzanga. Osayiwala like, share, comment kuti ndipitirize kumakupasirani zikomo kwambiri amalawanzanga. Martha ndathokoza akuimbira amene akukondawo aone mapiki yako akukondawo akuimbira zikomo kwambiri. Zikomo. Emi Bobo. Manena kuti mufuna mwamuna eni. Mufuna mwamuna otani makamaka? Mwamuna amene ndikufuna ine ndokanelo banja. Aliyense kaya khale osauka, kakhale olemera, koma chacho kuli mukuvana. Ine basi. Serious? Serious ndithu. Okay, chabwino. Alright, ndiye akapezeka mwamunayo mutakusangalala kwambiri? Kwambiri simtusangalala naye. Okay, chabwino. Ayi ndathokoza eni. Ndithu zikomo kwambiri. Amalawanzanga mkazi ndi ameneyo okongola, beautiful, very beautiful. Yeye sazola mafuta oyeresa kapena chani, mukumuona mmene alili yapo ndi mmene akuonekera. Ndithu ndi very beautiful, mkazi okongola kwambiri. Mkazi so wakhalidwe tikanena khalidwe ndi ali nalo number 1 amalawanzanga. Ndithu. Alright. Ndiye mwamuna akakhala kuti wakukondani ndi angakupezeni bwanji? Amene bantu ndipeza osakutikira ndi namba ya phone. Number phone. Mungapasire number phone amene wina wake wakukondani? Yani kupereka. Tanenani? 0 manena awiri. Masika awiri. Matu awiri. 91. 9 kumapero. Okay. Tabweza niso nambala? 0 manena awiri. Masika awiri. Matu awiri. 91. 9 kumapeto. Okay. Chabwino. Koma akapezeka mwamunayo koma osayiwala kupita kuchipatala, kuthawa kupita kuchipatala. Fuka palazi muna ena mathawa kuchipatala kukayezesa. Koma cha namba 1 kufunikira moyo wa munthu ndikuyezesa kupita kuchipatala. Kuti banja likhale longo soka onse muzikhale mukuziwana okhulupirika. Si choncho eni. Mkazi wabwino okongola is very beautiful. Mkazi okongola kwabwino. Amalawanzanga ndikukuuzani. Mkazi ali serious akufuna banja. Nambala ndi imeneyo. Ife sitimapanga za manyaka iya mkazi okongola kwabwino wakhalidwe.
ya woti iniyo mukamutenga kukhala nayo ndithu muzasangalala kuti mwapezadi mkazi wabwino wakhalidwe ndithu. Ya zikomo kwambiri. Lahiri KTV ndapasiridwa uthengawo kuti ndikupasireni inu Amalawi womwe ali ndi kuthekera, omwe akufuna mkazi, omwe wasangalasidwa ndi mkazi mwa akazi awiriwa, ali ndi ufulu ndi mwayi oti akhale nawo pa banja. Pamene ndili chonchi ine ndimangokubwereserani nkhani yomwe ndapasiridwa kapena madandaulo a munthu wina wake kuti afikirenso anthu ena omwe angathe kuthandiza kapena kuchitapo kanthu, omwe angathe kumva ndi malangizo ndi uthenga omwe timabweresa pano awugwiritse ntchito. Koma sindili pano kupanga bizinesi kapena kuyitanira nkhani ngati imeneyi, koma ndikapasidwa nkhaniyo ndimayitenga kuyibweresa pano kuti Amalawi kufikireni. Ndipo kwa anthu amene mungathe kukhala ndi kuthekera kuti mutha kumkwatira mkazi mmodzi moyo apa, chonde wonesesani kuti musamale mkaziyo, musachitire nkhanza. Komanso akazi inu mukakwatidwa, chonde samaleni mamuna wanu osachita zinthu zosalongosoka. Ndine wa Lahiri KTV, ndipangeni like komanso share. Okay guys, ngati zonsezo mwapanga ine ndimakunyadirani, koma osayiwala kupanga subscribe ngati muli mulendo kapena simunapange.